Ва кегий нах, ас цхьа хӀума ду шуьга. Сан нана яра аьнна, ош шайн нана лорилг хов, шайн йиша лорилг хов. Сан нана яра аьнна де, хьайн нана мара елла де, карточки. Сан йиша яра аьнна, ерзан де, хьижаб тӀе ца юхуш йолу хьан йиша мара елла карточки. Интернет чу Ӏачу оттадой, валлахӀи, биллахӀи, цул эсалгӀа долуш долу хӀума ма хетац суна. Хьал, тхьовраш интернет чу йоцучу хана йолуш йолчу заманца суна синах тара хетта хой хьуна аса. ХӀана аьлча хьан интернет чу Ӏачу оттадаьлла, тӀаккха карточка тӀаккха ца тӀехь, аса карточка ерриге деана, массанхьа дахьа дахар. Аса хӀунда аьлла аьлча, дӀо цӀагӀа Ӏа ден вешта даьккха долуш долу фотографи дий, хьаийца аса размножить де, хӀара бӀогӀа тӀе деана. Алла юрт а, дехьа-сехьа, Назрани, улица къе, массанхьа хьалтехаш санна дакъа аса. Ерзан йо хьан йиша. Сен доккхал деш ву хьо? Хьуна иза езийна, Ӏа иза мара ехка езац хьуна интернет чу. Хьайн цӀагӀа мара йолу хьан йиша, хьайн нана. Еза, хьан йоху хьугуш ма беза. Цу Делан возалло Ӏазап хӀума ду шун нахана. Цу Делан возалло шин йижарий, шин ноаной Ӏовраташка ма хьежане нах. Цу Делан возалло хьан йишига хьежа-хьежа, цунца чам эцаш деана, зуламхой ма бу. Цунца Ӏехалуш. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما تركت بعدي فتنة هي أضر على الرجال من النساء». Кхарнахал доккхал долуш долу фитнат сайн тӀехьа дина дита дац ас. Къонахашна, иман диллачу къонахашна. Ай, ма хӀуттий, кашкаш Ӏаш ма хӀуттий, аз вешнен, нех дарж ма хӀуттий, шай дарж ма хӀуттий. А важа а бисаржам, аз яхац хьуна де, селфеш еш де, удане тӀе мел йолуш йола деана, батмаш сеттеш, дегӀамаш дӀа а хьоькхуш, ерзан ян йолуш йола, уркаш гӀалгӀа йи яхаш йола деана, кхалнах, дай боцуш йола, вежарий боцуш йола, уркаш, настоящий йолуш йола. Видео жи, хӀама жи, мархех хӀунех дер вен вар со волчу, хьанех дер дер дар ас, хьанех дер хӀунех дер дар, ох, тхо хоза дегӀар, тхо хӀунех дер дар. Ай, эхь ден де, къонахий ден, цудухьа яха ас, аша санна болуш болу къонахий болуш болчу цӀагӀа, цара бакъ болуш болу де, кхалнах кхебеб, цара бакъ болуш долу дика долу бераш кхедад, кхедад дац, цудухьа де, лирикаш тӀехь ян лел де. Йовсараш хьахам де вай берел. Ма долу со жа, есал ма долу. Къонахчоь эхь ма дуй, шен Ӏаврат, шен цӀе мекхе, интернет чу на показ, миллионам людей де хьачуваттар. Валар ма дузу. Ерзан кхалсар. Тахана цара Ӏачу уттадо, я шох кхераш хӀама дац, вайх кхераш. Шаьш уттаду цара, шана, вай Ӏумбаьккхаш: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم». Эш маьӀнах ден Дала кхалнаха уттабаьбба, хӀана аьлча уьш чӀогӀа болун де. Цара долу, цара ницкъ чӀогӀа болун де. Царна дола де. А вай ден дола дӀа а дан да вай кхалнаха. Цудухьа вай цӀенош достам бен, вай достам бехан бен. Вай цхьа дош дац вай цӀагӀа. Дин сийсаздеш ду вай. Дин сийсаздеш.